Komið sæl, skrifstofustjóri Alþingis er æðsti embættismaður þingsins. Ragna Árnadóttir, aðstoðarforstjóri Landsvirkjunar, tekur fyrst kvenna við þessu embætti 1. september. Ragna, velkomin. Takk. Þegar starfið var auglýst, þegar þú sást auglýsinguna, þurftirðu að hugsa þig lengi að sækjum? Já, ég þurfti að hugsa mig mjög mikið mér fannst þetta vera, ég var ekki viss hvort að hérna, ég ætti að sækja þetta. Þetta náttúrulega mjög mikið breyting fyrir mig og ábyrða mikið starf. Ég svo sem ekki dófinn því að gegna ábyrða miklu störfum en samt sem aður, jú, ég þurfti mikið að hugsa mig Bara töluvert mikið. En hvert er hlutverk skrifstofustjóra Alþingis, titillinn hans og sem segir mann ýmislegt? Já, þetta er náttúrulega hérna bara skrifstofustjóri, hann er ráðinn af forsætisnefnd þingsins og ræður annað starfsfólk þingsins, skrifstofu þingsins sem er auðvitað alþingismönnum til aðstoðar bara hvað eina og bara til aðstoðar í þinghaldinu. Þannig að svo ber líka skrifstofustjóri svona ábyrgð á fjárreiðum og framkvæmdum í umboði forseta, þannig að hérna þetta er mikil ábyrgð sem fylgir þessu starfi. En sem þetta ferillinn þar til þú varst ráðinn á endanum, já, hann er töluvert langur. Hvernig þá? Það voru viðtöl og forsætisnefnd, tók þetta fyrir og svo þannig. Já, það voru hérna starfsviðtöl og þetta var nú dalti merkilegt að á sama tíma voru við að auglýsa eftir yfirlögfræðing í Landsvirkjun. Þannig að ég verið þeirri stöðu að taka starfsviðtöl og svo fór ég í starfsviðtöl og það svo skrítið að maður heldur að maður sé sko búin að undibúa sig og jú, ætlar að svona komin á hitt og þetta en ég get alveg sagt þér það að hérna að ég gerði bara svo allir aðrir umsækjendur sem eru búin að fara í starfsviðtal. Ég fór út og hugsaði, hverju sagði ég þetta? Hverju sagði ég eitthvað annað? Þannig að þetta var hérna, ég myndi segja bara mjög faglegu ferill en strangur. Líturðu á þetta sem ég valdastarf? Nei, ég myndi nú ekki hugsa þetta sem valdastarf. Þetta er bara fyrst og fremst, þetta er náttúrulega, ég verða embættismaður, ég er ekki óvun því að verða embættismaður. Það eru þetta ákveðnu leiti þjónustu hlutverk, en líka þetta er leiðtogahlutverk, þannig að þetta krefst líka þeirrar færni. Þannig að ég hugsa bara ekki þannig. Alþjóða efnahagsráðið hefur ár eftir ár gefið það út að jöfnuður kynjana á vinnumarkaði sé einna bestur á Íslandi. Þessi staðurind að þú sést að verða fyrsta kona sem að tekur við þessu embætti, þetta er væntanlega svolítið stórt skref, hvað það varðar allt saman? Já, þetta er vissulega svona ákveðin hérna enn eitt víi fallið eins og það var nú orðað þegar ég var tilkynnt ráðninguna en þetta er auðvitað bara mjög mikilvægt og ég hef mjög sterka skoðunir á því að hvort sem að það er opinberi geirinn, hvort sem að það er ráðuneyti, alþingi, stofnanir eða atvinnulífið, það er bara mjög mikilvægt að hafa sig jafnast kynjahlutfall og þá erum við bæði að tala að það sé bara ekki endilega fleiri konur heldur bara jafn hlutfall karla og kvenna. Ég held að það sé bara farsælast. Þú hefur komið nokkuð víða við í atvinnulífinu og íslenskri stjórnsýslu líka. Hvað segir þú við konur sem að vilja hasla sér völl í atvinnulífinu eða í stjórnsýslunni? Það hefur verið mikil umræð það að það sé mikilvægt fyrir konur að hasla sér völl og ég er alveg hjartanlega sammála því. Það er mikilvægt fyrir bara ungt fólk að sjá að það eru tækifæri til starfsframa hver svo sem hann er. Og í þessu hefur verið mikið rætt setja í stjórnum, vera stjórnandi, vera leiðtogi. Ég hef líka svona litið á það þannig og sagt að verður hver að finna sína fjöl. Og fólk getur tekið þátt í jafnréttisbaráttu og verið fullgildir þáttakendur þar bara á sínum eigin forsendum. Hvað sem að þú kýst þér að gera? Það geti ekki allir farið bara í sama lagið, það geti ekki allir gert sömu störfin eða sinnt sömu störfunum. Þannig að mér finnst þetta bara mikilvægt að fólk bara finni sína leið. Og finni út úr því hvað finnst mér skemmtilegt eða áhugavert að gera í hverju er ég góð eða góður í. Ég held að sé mjög mikilvægt.
Ég meina við eyðum svo ofboðslega miklum hluta dagsins á vinnustöðunum að vinnustöðum að hérna gumi góður ef þetta væri eitthvað hræðilega sem ætti bara ekki viðmann sem að vera að gera. Það bara hérna já, það vond hlutskipti ef eitthvað annað í boði. Þannig að þú ert í raun að vera að segja það að það kannski ekki aðalatriðið að vera á toppnum heldur að finna sína fjöl. Að finna sína fjöl finnst mér vera algjört lykilatriði og hérna og að líka það að ungar konur og ungi menn geta fundið það að þau eru að leggja sitt að mörkum þóttu sé að gera bara það sem að þeirra köllun snýr að. Þú ert aðstoðar forstjóri Landsvirkjunar sem að er stór stofnun og margt alveg örugglega nokkuð flókin og fer svo yfir á Alþingi sem er líka flókin stofnun. Hvað einkennir góðan stjórnanda? Já, það nú það. Ég myndi segja að ég hef alltaf litið á þetta sem sko, ég meina að vera stjórnandi er hlutverk sem að allavega mér finnst best að sinna af auðmýkt. Það að segja maður gerir sér grein fyrir því að maður partur af gangverki og gangverkið þá vinnustaðurinn eða samfélagi sem maður í þannig að það sem að mér finnst mikilvægt það að leifa fólki að njóta sín og að hlusta og hérna og helst auðvitað að vera umkringt af fólki sem að veit meir en ég og það nú víst alveg nóg til að því. Svolítið meira jafnréttismál við síðustu alþingiskosningar. Já, þá fækkaði konum á alþingi svolítið. Sko þetta auðvitað það þannig að pendullin sveiflast og hérna það verða framfarir og svo verða hérna kemur eitthvað skref aftur á bak og það það sem svo pirrandi í þessu jafnréttismálum. Það það að af hverju getur þetta ekki bara verið fram? Af hverju getum við ekki bara haft þetta svona 50-50 hlutfall? Hvort sem að það alþingi, vinnustaðir, þú veist, atvinnulíf, forstjórastöður, aðstoðforstjórastöður, guð má vita hvað. Af hverju er þetta ekki bara 50-50? Ég meina, konur eru helmingum mannkyns og hérna, við höfum nú mátt hlusta það að þetta taki allt tíma, en það er þetta ekki bara orðið gott? Þingmenn, já þeir þurfa væntanlega að afla sér alls konar gagna í sambandi við að setja lög og reglugerðir og svo framvegis. Já þá kemur til kasta skrifstofu Alþingis. Já, það hefur hérna verið stefnan að styrkja Alþingi og þetta hefur nú verið til umræðu bara í gegnum tíðina að það þurfa að styrkja Alþingi, að framkvæmdavaldið valdi yfir þingið, lagasetningar, hlutverk Alþingis, að það verði að búa betur að því og ég hjartalega sammála því að það verður að styrkja Alþingi. Og að þingmenn verði að geta afla sér upplýsinga á eigin forsendum. Og það sem dálítið merkilegt í hérna, nú eitt af lykil hlutverkum Alþingis eru þetta lagasetningin að setja lög. Og það svolítið skemmtilegt hjá okkur þetta samráðsferli sem fer fram hjá þinginu. Það vissulega þannig að þegar að ráðuneyti eru að undirbúa nýja lagasetningu þá hafa þau svona leitað umsagna, svona skrifað hagsmunaðalum og sagt, jæja, hvað finnst ykkur þetta? Er þetta ekki bara fínt og svo skrifa hagsmunaðalitnir eða bara það sem þeim finnst og eitthvað kemur út úr því. En það sem og síðan núna samráðsgátt komið til skjalana og hérna beðum umsagnir rafrænt. Það sem svo merkilegt með þingið það að það vissulega óskað eftir skriflegum umsögnum en þarna eru þau sem að setja reglurnar að fá beint til sín frá hagsmunaaðilum, frá atvinnulífinu, frá félagasamtökum, frá í sumum tilfellum einstaklingum, bara hvað það sem að liggur fólk að hjarta. Og þetta og síðan eru sumir kallaði til á fundi og þetta finnst mér svo spennandi að því ég hef verið síðan atvinnulífsmegin, sko ég var í dómsmálaráðuneytinu, þar var ég að skrifa frumvörp og hérna, jú, það komu þarna sjónarmið og svona vera að taka tilliti þeirra eða ekki eins og gengur. Síðan verið ég atvinnulífsmegin og hérna með yfirumsjón með því hvað að senda inn umsagnir og skrifa, jæja, heyrðu, nei þetta nú ekki nógu gott svona. Og núna ég komið þá sem sagt alþingismegin að nýju, ég náttúrulega byrjaði starfsferðin minn á þinginu. Og mér finnst ég bara hafa, ég hef mjög sterka skoðunir á þessu og mér finnst svo mikilvægt að
það sko þeir þau sem að hérna að sem sagt þeir hagsmuna aðilar sem að reglusetningin snertir það að segja þú veist þú ert bara að reka þinn business og það vera sem einhver reglur sem að varða þann business mér finnst bara að það eigi að vera sjónarmið sem að fá að heyrast hvort svo sem að tekið mark á því eða ekki þetta en, dálítið merkilegt þetta skemmtilegt en þegar verið að setja lög þetta að mistök þau geta verið yfirgert Jú, þau geta verið dýrkeypt og þess vegna skiptir svo miklu máli að undibúa svona reglusetning og lagasetningu vel. Það skiptir miklu máli og skiptir miklu máli að hérna gaumgæfa og þar bæði það að sérþekking skiptir máli að það sé fólk sem að hefur hérna svona ákveðna innsýn en svo vel að merkja. Það verður aldrei góð reglusetning nema það blandist saman sko sérþekking og svo raunveruleikin innan gæsalappa. Það að segja að þetta svona suðupottur sem að hérna, en jú, svo hérna geta orðið mistök og þá það dýrkeypt eins og þú segir, en ég meina, það ekki hægt að útiloka þau. Það aldrei hægt, ég meina, öllum verður á í messunni, en vonandi sem minnst. Hvaða erindi á almenningur við skrifstofu Alþingis? Mikið. Það sem að mér hefur fundist, nú eins og ég sagði áðan, þá ég byrjaði starfsferil minn sem lögfræðingur á hérna, skrifstofu Alþingis. Og síðan þegar ég sæki þetta starf og þá kannski, sko, það voru margir sem spurði býttu, af hverju, hvaða starf þetta? Hvað skrifstofu Alþingis? Og það sem að mér finnst að lykilatriði það að almenningur bara kynnist betur skrifstofu Alþingis og þeirri starfsemi sem að þarf fram og það hafa verið stigin skrefi í þá átt hérna hafa verið opin hús og svo leiðis, það bara mjög flott. Spurningin hvort það sé hægt að veita svona betri innsýnin í svona dagleg störf bæði starfsmanna þingsins og svo þingmanna sem að innaðu þetta mjög mikilvægt starf að hendi og gera ýmislegt sem að hérna, eða sem sagt, ég held að almenningur hafi kannski takmarkað þekkingu á starfi þingmannsi þótt að það hafi nú verið gerð svona gangskuraði að kynna það. En ég meina eins og í öllu þá þýðir ekkert að sitja og segja, já, það veit enginn hvað ég geri, ég meina maður verður þá að gera eitthvað í því sjálfur. Starfshætti þingsins, þeir hafa væntalega í að tekið umtalsverðum breytingu svona bara í árana rás, en samt sem áður þá megin hlutverki, það alltaf hið sama að setja lög og reglur. Jú, það en þá má líka segja það, hvað það að setja lög og reglur, það ég meina sá ferill er orðin flóknari. Það var til dæmis þannig að í hérna gamla daga fyrir áratugum þegar að bara sifja löggjöfum var samin og refsi löggjöfin. Það voru kannski norræni prófessora sem settu saman og voru einhverja þrjár vikur einhver staðar í sumabústað og sömdu þetta visku sinni og svo var þetta bara samþykkt og þessi tími bara liðin. Þannig að lagasetningar hlutverkið mjög flókið og það þarf að vanda vel til verka. Þannig að ég myndi segja að það tekið breytingum og ég meina starfsemi þingsins og starfsfólk, það náttúrulega ber þess merki vegna þess að það náttúrulega fjölgað í þeim hluta. Það sem áður var einn maður var að sinna bara, það kannski 10 að gera í dag eða 20 eða 30, ég veit það ekki. Þannig að hérna, þetta orðið aðeins flóknara og bara nútíminn flókin. Alþingi í að töluverðum alþjóðlegum samskiptum og hefur og það sjálfsagt að aukast alltaf, heimurinn hann að verða minni og minni eða hann að skreppa saman. Þarf ekki Alþingi, ég bara eins og allir aðrir, að tilengja sér alltaf og vera alltaf á tánum hvað varðar öll svona samskipti og líka að tilengja sér nýjustu tækni? Jú, ég held að það sé nú eitt af því sem að svona einkenni gott alþjóðastarf og taka þátt í því. Það það einmitt að fara út í hinn stóra heim og sjá hvað aðrir að gera. En svo snýst þetta líka ákveðna hagsmunagæslu fyrir Íslands hönd. Þannig að það getur varðað hagsmunni Íslands mjög miklu að þingmennir okkar fari og taki þátt í alþjóðlegu samstarfi. Þannig að þetta getur virkað á báða vegu, stundum það til þess að sjá hvað að gera, svo stundum það að setja mark sitt á
ákveðin mál sem að hérna geta varðað hagsmun okkar mjög miklu eða bara okkar heimshluta jafnvel. Þingmenn eru 63 og þar af eru kannski ráðherra 10 til 12. Restin af þingmönnum skipta með sér sem formennsku í nefndum og nefndasetum, alþjóðlegu samstarfi. Þannig að það er í töluvert mörg horn að líta hjá þeim og þá reynir á að hafa öflugt bakland eins og skrifstofu Alþingis. Já, það er hérna mörg horn að líta og mjög mörg mál sem að þingmenn þurfa að setja sig inn í og kunna skil á. Þannig að það er mikilvægt að þetta eiga aðgang að bara bæði góðu starfsfólki á þinginu og svo náttúrulega líka eru flokkarnir, náttúrulega flokkspólitískir aðstoðamenn líka. Allt virkar þetta saman sem bakland fyrir þingmennina í þeirra mikilvægu starfi. Traust almennings til þingsins, Ragnar, það er nú ekki að skora mjög hátt. Hvernig verður þessu breytt? Já, markmið er auðvitað auka traust almennings á þinginu. Það getur ekki verið annað markmið það. Og auðvitað hefur þingi verið að glíma við það sem að til dæmis mörg bara stórfyrirtæki og hérna ráðandi bara öfli í okkar samfélag hafa verið að kljást við og það er það að fólk treystir eða svona það er grund á vantraustinu skulum við segja. En þar finnst mér eins og bara í öðru að hérna ábyrgðin er hjá þinginu að sýna það sé traustsins vert að gera allt það sem að hægt er til þess að auka traust almennings á því að það er ekki neinn annað sem getur gert það fyrir Alþingi heldur en bara Alþingi sjálft. Þannig að það verður að vera alltaf markmiðið að hérna auka traust Alþingis. Ég meina við erum með embætti hér og sem að njóta bara töluvest traust þannig að þetta er hægt. Þetta er ekki þannig að þetta sé ekki hægt. En ég held til dæmis að bara til dæmis auki gegnsæi, það því er ekki bara að segja við ætlum að kynnast þar sem við þingsins og allir svona til þess að það er líka þetta, bara gegnsæi í vinnubrögðum sem að skipti máli, auðvitað skipti máli bara hérna hvað birtist almenningi af störfum þingsins, við sjáum myndir úr þingsalnum, er það endilega það sem að er svona karakter þingsins fyrir mig sem er starfað innan þingsins segir bara nei að það er bara svo fjölmargt annað en við megum heldur ekki gleyma því að Alþingi er vettvangur stjórnmála umræði í landinu og það er mjög mikilvægt að þar fari einmitt fram umræða um stjórnmál, umræða um mikilvæg málefni og þá er ekkit óeðlilegt að það sé tekist á. Í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar þá er talað um að efla þingið meðal annars að byggja sem starfsemin er núna á nokkuð mörgum stöðum. Mm-hmm. Já, það á ný bygginga að rísa og það er eitt af svona stóru verkefnunum framundan. Að hérna og það mun auðvitað, já hygg ég nú náttúrulega, ég starfa náttúrulega þinginu fyrir allt í löngu síðan en ég hérna, ég er ekki van við það mun auðvitað hérna að svona aðbúnaður skipti máli og að það geti verið hamlandi að vera á mörgum stöðum að það sé hérna, já og það geti verið liður í styrkingu þingsins, ég bara... En þingið sjálft, þetta er umræðu þing mikið, þarna er svona hinn pólitísku pottur og svona starfsemin, hún mun alltaf í að bera svolítið keim af því. Já, jú, það er bara svo spennandi. Það er bara þessi suðu pottur og hérna, þessi umræðu vettvangur sem að þingið er. Og eins og ég segi, sko, við hérna... hefur nú oft verið talað um það að hérna og vísa til þess sem að gerist sumstar annars það, já, í Danmörku til dæmis að það er svona eru hérna ákveðin svona gerð sátt um ákveðin mál, það er að segja að það eru flokkar sem að fylgja sér bak við ákveðin mál og segja þetta er bara hérna við ætlum bara að styðja þetta mál hvort sem að við erum, það eru kannski minni hluta stjórn og það eru aðri flokkar sem styðja líka sem sagt að það sé ekki, byggist ekki bara alltaf á meiri hlutavaldinu en hérna
Það er örugglega margt sem að má þróa í hérna hvernig við svona nálgum stjórnmál á Íslandi. En hérna en það má aldrei gleyma því heldur að hérna það verður líka fá að rífast öðru hvoru. Ég svona ég ímynda mér að hjá fámennum þjóðum eins og Íslandi að þá sagt, fylgist þjóðin betur með löggjafarvaldinu heldur milljóna þjóðum er það kostur? Já, tvímælalaust. Það er bara frábært og fólk, það er bara mjög gaman að fólk hafi skoðanir á svo, það á að hafa skoðanir á svo og það er líka, sko nú er náttúrulega eitt af hlutverkum Alþingis er eftirlitshlutverki með framkvæmdavaldinu og veita því aðhald. En það er líka bara mjög mikilvægt að almenningur veiti Alþingi aðhald og fylgist með hvað er að gerast og hafa því skoðanir. Það er minnst bara alveg frábært. Ert þú komin með svona einhverja hugmyndir hvernig þú svona opnar dyrnar betur? Nei, ég ætla nú að fara varlega í það að hérna svona já, ég hef þetta svona ákveðna hugmyndir en ég ætla nú samt sem að gera það sem að hérna mér hefur reynst bara best í gegnum tíðina, það svona kynna mér málið, það sem kynna mér aðstæði betur þegar ég hef störf tala við starfsfólk þingsins, tala þetta við fulltrúa á stjórnmálaflokkana og bara svona heyra hvað er hérna, hvað brennur á fólki. Því að það er bara mjög mikilvægt að hlusta. Maður þykist hafa vit á hlutunum en svo er það kannski bara alls ekki þannig. En Alþingi ætlar að taka þátt í Lísu hátíðinni sem haldin verður á Akureyri í september. Já, það er bara mjög mikilvægt að hérna, taka þátt í svona starfi sem að svona í svona lýðræðislegu starfi eða svona sem þess að svona styrkja lýðræðishefðirnar þannig að já það verður bara gaman. En hvað með ég þingsköpin þegar þú varst ráðherra á þingi er ekki nauðsynlegt að svona sníða ýmsa agnúa af ef við erum sammála að það séu agnúar til dæmis að vera með málþóf? Sko þetta er náttúrulega eilíðar umræðefni og ég held að bara það séu allir flokkar á einhverjum tíma á því að það þurfi að setja bönd á þetta. Það þarf auðvitað bara að finna út úr því hvernig hérna hægt er að svona veita þá stjórnarandstöðunni rödd og vægi og bara í umræðunni og afgreiðslu þingmála. En eins og ég segi, þetta er eilíðar umræðefni. Það er örugglega til einhver lausn á þessu. Ég held að hún verði ekki fundin nema í bara almennri sátt allra flokka. Og þá er spurningin hvernig fer maður að því að finna hana. Því að eins og ég segi, það er svona, myndi segja kannski þeir flokkar sem eru í stjórn á hverjum tíma, þeir svona já, við skulum segja bara það skiptir máli hvort út stjórn eða stjórnarandstöðu hvað þið finnst mál þó. Hefðirnar, þær eru ríkar á Alþingi og það er nú ekkert langt síðan að það var afnumið að ég kallar þyrtu að vera með bindi. Hvað segir nýr skrifstofustjóri Alþingis klæðabörðin? Ætlar það að beita það fyrir því eitthvað að, hérna, að leifa gallabuxur til dæmis? Nei, sko, ég nálgast þetta þannig að minna, Alþingi er líka vinnustöður. Fólk mætir þangað í vinnuna og þurfum við nú ekki öll að hlýta einhverjum reglum þegar við mætum í vinnuna. Og þá er spurningin, erum við ekki bara sammála það, við ætlum að vera svona á ákveðin hátt í vinnunni og ég ætla bara rétt að vona það að ég verð ekki sett í það hlutverk að fara að skipa fólki úr og í einhver hérna í tíma og tíma. Ég bara vona að þetta sé bara í lagi og útrætt vegna þess að mér finnst að hérna það sé ekki góðu bragur á því að fara að setja mig í það að skikka fólk. En samt sem áður allar reglur á Alþingi þær verða að bera keim af því ef það ekki að þetta sé æðsta valdastofnun landsins. Auðvitað og hérna og þá er það bara ákveðin ásýnd sem skiptir máli en sko svo, þá getur maður líka spurt sig þegar maður, einmitt vorum að tala traust til Alþingis, veltur traust á Alþingi á því á svona atriðum?
mögulega geta, það getur átt þátt í því að fólk sé virðulegt til fara og svona snirtilegt að það getur skipt mál og átt svona einhvern hlut af því að hérna auka virðingu þingsins en þetta alls ekki úrslitaatriði. En ég segi bara aftur, ég meina við þurfum öll að lúta einhverjum reglum og lögmálum þegar við förum í vinnuna, ég meina það ekki bara sjálfsagt mál? Hefur einhver eitthvað á móti því? Skrifstofustjóri Alþingis, þetta nú ekki beint 9-5 vinna? Nei, það það eftir að koma í ljóskönd þetta. ég hef alltaf unnið mikið og víla það ekki fyrir mér. En ég hef líka svona, það hefur verið undanfarið mikið rætt jafnvægi milli vinnu og einkalífs. Og þar verða náttúrulega stjórnendur að sýna gott fordæmi. Því að þetta líka bara það sem að svona yngri kynslóðin, þessar sem yngri eru, það leggja bara mikla áherslu á þetta. Og við getum kannski stundum fussa og sveigja við því, en þetta bara mjög góð punktur. Það verður að vera jafnvægi milli vinnu og einkalífs. Þannig að já. Ég ætla bara að sýna gott fordæmi, en ég býst við því að þetta sé mjög mikið vinna. Hvað gerir skrifstofustjóri Alþingis í frítímanum? Já, ég les mikið og á sumrin veiði ég mikið. Þannig að það ýmislegt því ég gerir. Svo maður með svona skrítin áhuga mál sem að hérna, svona ýmislegt gert til þess að geta slakað á. En svo? Já, til dæmis þá hef ég gripið í það að mála eftir númerum. Höfrunga og hesta og svo leiðis. Ég prófaði einu sinni svona húsalengju og síki. Það gekk ekki mjög vel. En ég er sæmilega dráttug. Mér finnst þetta bara mjög afslappandi að gera eitthvað svona. Vinkona mín sem einmitt sá innkaup í bókabúð og hún sagði við forviða þegar hún frétta af þessu. Kaupir þú þetta? Ég vissi ekki neitt sem að kefti þetta. Ég bara aldrei skili hvað fólk kaupir svona hérna föndurkitta sem að mála eftir númerum. Ég get fullvissað því það. Þetta mjög skemmtilegt. Og afslappandi. Mjög afslappandi. Ragna Árnadóttir, skrifstofustjóri Alþingis, verðandi, taka þér fyrir spjallið. Takk fyrir.